Ja sam Snežana Nikolić, dolazim iz škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović iz Novog Sada. Po struci sam tiflopedagog, što znači da radim sa decom sa oštećenjem vida od najranijeg uzrasta, od 0. godine do 3. Ali tu naša priča se ne završava. Nastavljamo rast i razvoj kroz osnovno obrazovanje, srednje i kroz ceo život. Naravno, na tom putu učimo različite životne veštine, da hodamo, da trčimo, da govorimo, da mirišemo. Sve su to aktivnosti koje su vrlo važne za neki budući život. Ali da bi sve to ostvarili, moramo da imamo, u stvari da imam mnogo strpljenja, pažnje i ljubavi, a to podrazumeva da i kreiram mnoga didaktička sredstva, baš da bi dete osvestila, negdje da bi mu pružila sliku sveta koji ga okružuje, jer ono ne uči imitacijom, ono uči direktnim aktivnošću koju mi realizujemo u školi. Na tom putu prosto taj put se ne završava. Kreirala sam mnoge seminare, tu sam autor i koautor, koji se tiču senzibilizacije kao osobama sa invaliditetom, jer mislim da sredina samo može da pomogne osobama sa invaliditetom onda kada je jedinstvena i kada je to jedna celina, kada je to inkluzivna priča na svakom mestu i bit ćemo inkluzivno društvo upravo tada kada se o tome ne bude pričalo, nego kada to bude realnost. Zbog toga i svim onima odraslim osobama koji negde tokom svoga života izgube vid, pomažem da se snalaze sad u novoj situaciji i tu jedan od velika aktivnosti je upravo orijentacija i kretanje sa dugim belim štapom. Ono što bi prosto zahvalila fondaciji, što sam negde oduševljena što je ova nagrada pokrenuta, da se negde stavi na pijedestal, odnosno da se pokaže da je taj prosvetni radnik zaista bitan. Bitan je za sve profesije, jer on, prosvetni radnik, opismenjava, uči, sprema to malo biće, naravno pored roditelja i društvene sredine, za neko buduće doba, neki budući život. Jako mi je drago što ovde u konkurenciji različitih škola i mi, defektolozi, smo tu negde prepoznati, jer kako sam videla i oduševila sam se, svi negde smo kreativni i svi imamo jedan zajednički cilj, da dete koje izađe iz škole bude srećno, zadovoljno i ono dalje nastavi da bude kreativno u svome životu. Mi to radimo na jedan drugačiji način kada je u pitanju specijalna škola. Kolege u redovnim, tipičnim školama rade sa drugom vrstom populacije. Ali opet nama je zajednički cilj. Zbog toga bi se zahvalila fondaciji što je pokrenula ovu nagradu koja nas povezuje, ujedinjuje i pokazuje da prosveta dugi niz godina ostaje dosledna svojoj profesiji bez obzira na okolnosti u kojima se nalazi.